Madalla, non no kalirannomi on, mi hollino ɓaawo habaruji en powtan seɗɗa on dembiten e dow ko laati filla meɗen. Filla meɗen batanten hanne ko ɗuuɗi fuu nam caɗeele nun tawete hakkunde debbo e gorko. Caɗeele ɗen bo goɗɗo fuu tife, woɓɓe du waran nun ƴama hoore muɗum toy nun laati ƴuwde majje. Woɓɓe du waɗa hoore muɗum ƴanɗe a tawa weefinake gorko ma weefinake debbo. To caɗeele ɗen en ko ɗuuɗi majjum ume non, umen bo laati ko ɗum rimata. A finne fuu laato tawe mettere ɓeyne nun tawa hakkunde debbo e gorko. Ume non kan ɗum rimata. Haala ka ɗo nun joddiɗe hanne e modibbo meɗen, sekkujo meɗen kanko Elhaji Ousmane Umaru. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jam pinɗe mobbo? No balɗe Hammadi? E jam tan. No wuro fini ya? E jam wallahi. On pini jam? Wallahi basi fola. To noy wuro toon, noy cowri keña? Wallahi pelen pelen en ngoni e dogguduuji taw. Wallahi en ngoni e dogguduuji. To Allah wallu. Amin, amin. Allah walla. Amin, Allah akbar. En ngarti dow hanne e dow ko laati filla meɗen hakkunde debbo e gorko. Haala muɗum non batanten, kan woni ko himɓe fuu yiyata finne fuu, ko himɓe wondi du biyan min wakkatimma fuu, kan woni hakkunde debbo e gorko. Seɗɗa gon to en ndaari umen kan accata kaɓe hakkunde debbo e gorko, ko ɗum fuɗɗa, ume woni dalili ma, ume woni dalili puɗɗol kaɓe hawre hakkunde debbo e gorko? To, a'udhu billahi samil alim. Allah jaɓana en. Allah yaara golleeji yeeso. Amin. Allah hina en sarruuji bonɗi ɗin, kan woni seyɗanuuji ko wattata kaɓe hakkunde rewɓe e worɓe. Haqiqatan, Hammadi, a waddi haala tedduka, haala laatiika. Woɓɓe no yi'an layfi meɗen. Non me. Woɓɓe bo nana belɗum. Non me. Non ɗum laati me, ngam majjum non acci to ko gadduɗen ka. Ngam heɓa tawe woɓɓe kanum tawte ɗon tawa kan wuuri, laato tawi kanum bo laabi muɗum wonno fonnitaaki e ooñi, acci to ko kaɓe ɗen e waɗa. To ɗum fu hina jangingo ɗum nun ba, hina hollugo ɗum laawol geetol kanugol tokkan ba. Yennoore goɗɗo bane, no ɗum yahirta ko ɗum woɗana. Hammadi, a anndi jooni, ñaw to neɗɗo ñawiingo, to yahi likitaare to annama analyse ɗum yiita ñaw ne nen woni. Goonga, faa laaɓa. A faami? To so ni tawaama ñawuuji kaɓe, ta tawi ha gorko e debbo, ta tawi ɓe kaɓa. Da ɗum waɗan noon analyse ɗum yiita fu, ɗum yiita to moye nun fitina kan woni. Goonga. Ngam e waawa tawi fitina kan nder worɓe, e gorko wonta, e waawa tawi nder debbo, e debbo ƴiwata. Ngam jooni, o debbo, so ni tawaama e tarbiya mum moƴƴay, to gon daga wuro hoccoyta ɗum warda wuro gorko. To gorko wi'i ɗala, ɗalata. A faami? Gorko wi'a ɗala, ɗalata. Gorko wi'a accu, accata. Nanata haala gorko. Ngam normalement ala haanu a gorko, to a joddike niɗɗo, hana ba debbo ta e gorko. Mo joddiɗa fu accu, anna umen woni ko yiɗi, umen woni ko yiɗa. Gadda ɗum mu'amala lobba, kan woni wi'ete mu'amala. Niɗɗo joddaago e joddaago ɗum, e waawata e goɗɗo joddo ɗon, e wuro tan nun, hano cakkol tan hawri on, dawa kinnamo, na ñanne a heɓi harakeel gon o wara, ñanne o heɓi harakeel jaha. Goɗɗo bo na hon anon nun wondi, anon ñandata, anon waddata golle fuu, durwa laatoɗa aɗa woodi mu'amala lobba hakkunde moɗon, tawi mu'amala lobba. To nun e haani tawi hakkunde ma e debbo, debbo hakkunde mum e gorko tawi mu'amala lobba na on. An debbo ta wari e wuro, a wari e jungo gora, anndu taw umen weli gora. Durumo taw paama umen weli mo. Kanko bo o dure o faama umen bonnata yonki ma. Ngam ko wa ɓernde en fu ko ne ɓernde worde no debbo e mette, gorko e mette. E woodi ko gaɗanta gorko metta ɗum. Anndo gorko e woodi ko gaɗanta debbo metta. Hana wi'e jiɗaale gorko tan, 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 tan laato debbo waɗata. Hano tawi gorko bo darta faama ɗumen laati debbo on ko yiɗi. Kowa e woodi hakke muɗum. Gorko e woodi hakke dow debbo, debbo e woodi hakke dow gorko. Hano no laati anen, eɗen ngoodi hakke dow Allah, Allah e woodi hakke dow meɗen. Ngam Allah hakke mum dow meɗen, kan woni to en jedde mo, to en ngaɗane mo shirku, ngam Allah yiɗani ɗo waɗana mo shirku faa maaya, yaha laahira. On ɗon o wuɗan ɗon nun, laama haala seko fu wala. To tawaama niɗɗo dokay ko woni hakke mum, to ni yedday Allah faa maayi fu Allah wattan ɗum aljanna. To an do debbo aɗa woodi hakke dow gorko, gorko e woodi hakke dow maɗa. A faami na? An debbo durwu paama, huunde ne to mi waɗi ne gorko a nanata belɗum. O wi'ima waane huunde ne mi yiɗaane. Ne ɗon woɗɗita ɗum. Doggu ɗum. Doggu ɗum faa koyngal ma hela. An gorko a yi'i hanne a waɗi huunde ne ɗum wela debbo. An do huunde ɗon accu ɗum. Ngam to tawaama a waɗa ɗum a bonnana mo ɓernde. Hakke na on ɗon fa jaango. An do debbo nun nun. So ni gorko ma e wi'a acca, a accata. Gorko wi'a gaɗa, a waɗata. Gorko wi'a acca, a accata. To paama daga nyande debbo haɓɓanowa wadda, anna inna jeyaa ɗum, baaba jeyaa ɗum. Aljanna mum walaa ley teppere inna mum, walaa ley teppere gorko, kay ley baaba. Fuu aljanna makko ley teppere goriiko woni. Ngam majjum waɗi wi'a debbo, senini o juuli juule makko joyi. O anni kay o goonɗini Allah, o goonɗini lilaagal Annabi, sallallahu alaihi wasallam. Nden o juuli juule makko joyi. Kam woni juura, laasara, futuro, isha'i, subaka. Ɗe ɗo juuliɗe. Kuma o anni no o juulirta ɗe, o anni farilla majje, o anni sunna majje, o anni dow ume o juulata ɗe. Zakka, jawdi makko waɗi zakka, o itti zakka no haani ittire. Suumayere wari, o suumike no haani suumore. Hijjoore, o waɗi bawɗe yahugo ɗum, o yehi o hijjike no haani hijjoore. O ɗoftanike goriiko. O ɗo debbo, umen senni mo e naatki aljanna maayde. O maayi, bi mujarrad maayde makko fu, o ɓii aljanna, o naatan aljanna no. To ko hatta debbo kanu, kuma huunde nun ɗum ko hoyi e debbo, amma debbo wawta waɗugo ɗum, ɗoftanaago gorko. Kanjum nun yiyete nan me caɗeele ɗen en debbo laato tawe a holli ɗum, kolla yeeraajo maaɗa mbi'a, "A, ɗum ɗo mi yiɗa ɗum." Tawa jahan kadi ma ɗum mintaaji ɗiɗi tawa e majjum o wittoyi. Yon kan dow bonnango mani tan ɓernde. To ɗum fu rafi risku no, Hamadi. Ɗum fu rafi risku no. Debbo senini woodi risku, na gorko seni e woodi risku. Haanwa deeka hakke makko kokka ɗum no wooɗiri. Huunde ko hanɗa wela mo, ta waɗan mo. Kanko bo debbo o reena hakke maaɗa non no wooɗiri. To kan tawta seni ɗum ɗon walaa fu, jonde jam waɗata. Kan jeyi kaɓeeji ɗin, kan jeyi kaɓeeji ɗin. Goɗɗum fu bane, accu mi accata, waɗu mi waɗata. Hakke woni dow maaka. Seni ni hakke, a doomi hakke am, mi doomi hakke ma. Anen nun jon wonɗo jooni eɗen ngadda mu'amala. Seni mi doomay hakke ma, en potata fa. Seni a doomay hakke am, en potata. Ayi, amma neɗɗo seni ni debbo doomi hakke gorko, gorko doomi hakke debbo. Ngam ɓinngel Aadama kan laataaki ma'asumu no geddo woni no. Neɗɗo e yedda du ba Allah hakko ɓinngel Aadama mo wondi. To ni ni tawaama an gorko, debbo a woofi, a waɗi goɗɗum dow a heeraaki. Ngam waawata e huunde o haɗi ma ɗum, amman sey boofa, ƴuwroy ma far nokku pergoɗa, boofa. Seni ni a faami a woofi mo fu, ngara diccoɗa yeeso makko, "Waane, ngam Allah jaafoɗa am, wallahi ko mbinɗa to waɗu, mi heeri bane, a nani, a nani saabe ko waɗi to gaɗumi ɗum, ngam Allah miɗo yiɗi jaafoɗa kam." Gorko kanum bo to no gasuɗo fu wi'an, "A, wallahi mi yaafike ma." Tunda o anni ni o woofu nun daga o doggoy o wari, o wi'i ma, "O jaafoɗa mo." E haani jaafoɗa mo. Ngam en ngi'i Allah en gedda ɗum gedde bonɗe, amman ta a yehi a ɓanti juuɗe ma a eeli fu o yaafete. O yaafete. To an do gorko nun, seni ni fa a anni debbo huunde nde o yiɗaane fu, seni ni a waɗi ɗum fu, seni o wi'i ma, "A, waane, wallahi ko gaɗɗa non ɗum metti am," wi'u mo, eelu mo tan yaafuye. Eelu mo yaafuye, ngam joddal yaafuye no, khasatan hakkunde gorko e debbo. Hakke mawgen, hakke mawɗum na on ɗon. To yaafuji, to yaafa wala ɗon fu, jaango ɓe godoy golle. A tawan duniyaaru woɗata, laahira woɗata. Nden bo to giiɗa hakkunde dewgal duniyaaru ɗo ngal woɗay fu, paama laahira woɗoyta yo, laahira ɓuri bongo. Finne fu ɗum teɓɓidiran, finne fu ɗum yennodiran, finne fu jennooje nun, ko garu e junngo ma, omen keɓa. Gare kettinane maane, kan e maane, wuro maɓɓe uuti ton hakke yiite. A illa ñande garun e juuɗe maɗa, omen keɓumi. An daga ñande garɗa wuro am, omen keɓumi. A bonani am wakkati am, a bonani am duggurndan am, a acci ɗum ɗo, ayi ma to waɗino ni ni, maane ni ni waɗantano am. To ɗum fu, a tawan gulna ɗan ɗan woɗay duniya, ɗan woɗay laahira. Ngam to fa tawaama debbo a maɓɓiti hunnuko ma yiɗa garɗa to gorko, a heɓay goɗɗum, paama ɗo a waɗi hasara. Ngam ɗo bononda bonka kalɗa ɗon, Allah no winnanka kuma no nangiroyte ka. Allah no wattan ka winne, a nangiroyteɗo ka. Nden ɗiɗaɓel majjum, an gorko, a itti hunnuko ma biɗa debbo ma, daga ñande nattuɗa wuro am, daga nden wuro am biisi, daga nden mi heɓay goɗɗum, daga nden coyumi, an do anna wuline kalɗa ne, ngam anna debbo o hokkatama yo, Allah kan hokkata. Allah woni kokkowo, la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta. Wala kokkowo mo, wala kaɗowo mo kokkuɗa, wala kokkowo mo kaɗuɗa. Seni ni Allah haɗi tegaɗo. Duniyaaru nun hol, nu fu nu hawrita, nu adowa jawdi, nu wadda, nu hokka mo. Wallahi o inni Allah wi'ay o disko o riskata abadan. Nde tawaama duniyaaru nun fu nu wanyamma, Allah hokkima. Goɗɗo wawta tetugo ma, hunde Allah hokki. To ngam majjum waɗi, debbo maɓɓita hunnuko ma bi'a daga ñande garmi e junngo ma mi heɓay goɗɗum. To anna dulum bonɗum nun, anna ko boni bonɗo, to nin hana a tuubu nun, fa maayɗa dow majjum. Wallahi debbo o faama o naatan yiite. Ɗum kan sikko wala. An do gorko ada gatta nder hakkillo ma, debbo an o daga ñande o naati junngo am, daga ɗen na'i an yahay yeeso, daga ɗen golle an yahay yeeso, daga ɗen To anndu paama ɗo a waɗi ko boni. Ila nyande ɓaŋu mo, nyande caɗeele ɗe fuɗɗi. Naati a. To anna wallahi ɗon bo anndu a naati laawol bongol, a naati aqida bonka, a naati to boni. Ɗum ɗon ɗum accataama, Allah no watta joomu faamaayi dow majjum fuu, Allah no wuuɗan ɗum. Woɓɓe noon e dow majjum nun acci, e majjum nun tasinto, laato tawe ike bannum nun laatani ɗum caɗeele, bannum nun laatani ɗum bononda, bannum nun wari ko soyɗi, bannum nun wari ko gurnam muɗum wayli, tawte gurnam lobbam, ma ɗum bo guylam bona. Ko wurtinte ni yaasi kam woni to ɗum boni. To ɗum boni nun lattana ko. To, e woodi bo nokku bo hinde to, noy ɗum wi'ete, Allah wi hinde ko keɓuɗon fu juuɗe moɗon nun santanoy on. Ko wani e moɗon fu juuɗe moɗon nun. To, hina himɓe yeggitan waɗum ɗon etta boofi ɗin yowana sakikiraaɓe muɗum. To a yi ɗum ɗon fu, huunde nun ko boni. Ngam ume? Ngam maqama kan woni darne Allah, golle Allah, kan no adda kokkuɗa ɓingel Adama, biya kan haɗuma ɗum ɗo, kan waɗete ɗum ɗo, kan waɗete ɗum. Wala fu ko niɗɗo goɗɗo wawta waɗugo ɗum to wanaa ko Allah waɗi ɗum. Ɗum ɗon yeggitango ko kalɗa on non. Yeggitango ko kalɗa non Allah. Ngam to gon jon to en ndaari tampiriiji meɗen ɗi gonɗen eɗen ngaɗa. Fu ko teɓuɗe e juuɗe meɗen non. To tawɗa hakkunde kowgal e kowgal, debbo e gorko, fitinaaji e waɗa, to paama ko ɓe teɓi daga e juuɗe maɓɓe non. Wallahi hakke woni ɓe kokkidiray. To ɓe kokkidiri hakke fu ɓe kaɓata. Ɓe bonata. Kuma bo a tawan jaango an goɗɗo garoyɗa aruɗa ɓiyiiɓe fu, a nanan belɗum. Amma tawaama hande dottiijo, e faa abada subaka, to ɓe bolday subaka, ɓe boldan jemma. Ko cukkuɗa, a waɗi nin ni, min kam daga nyande ngari wuro ma, ume mba keɓum. Ɓiɗɗo gorko e nana, ɓiɗɗo debbo e nana. Est-ce que on ɗon ta adiiɗo a yaari ɗum wuro maɗa, ɗum wooɗan? To ni ta anniri inna mo e baaba e waɗa, hina ani kañum miilata waɗugo. Ngam tawan jooni imma tawi baaba on nun, inna tawi baaba on nun woni hokkay hakke, na tawi inna on hokkay hakke. Tawa baaba yi'a inna acca, inna salo accugo. To suka to yi'a nun nun, hina andi tarbiya kan daga e wuro heɓete. To yaadi tarbiya ka ɗon yaha to gorko. Mbi'a kam fa min kam fa wallahi min kam mi ɓuri ɗum ɗon, min kam ɓuri watteego ɗum ɗo, min kam ɓuri waɗeego nin ni. Ga iya ko inna mum waɗata, inna mum wi'a, inna mum e tursini e wi'a kanum ɓuri ɗum, ɓuri ɗum. To suka debbo kañum o yaadata. An gorko garɗo hocci o ɗon, wallahi a heɓi tampiri. Nden do kay yeyyaajo, to e miilo, dottiijo e miilo, ɓe jaɓata wuro maɓɓe ɓurnina ɗum non. Ngam waran lenyol maɓɓe fu non dillirta. Waran ma suka maɓɓe dulla ma to jooɗi. Ngam sabu to adi tarbiya ka ɗon, niɗɗo fu bane joddoto. Sai kaɗum bo to heɓoy ira muɗum ngon. Jooni kan to heɓi niɗɗo gasuɗo kan, annuɗo hakke kowgal, ɓe neddata. Amman to waroyi ira mum jayɗo hocci ɗum ira goɗɗo tarbiya ka ɗon, jon kan ton ɓe jata ɓe joddo, jon kan ɓe teɓɓidira, ɓe jennidira, ngal wooɗata, ngal henyata. Non ngal tabita ɗe kowgal bongal non nume. To tawɗa bo non nun bo, a tawan gorko e debbo on, ɓe fu tarbiya goota ɓe gondi, ɓe fu tarbiya bonka kam ɓe gondi. Dow tarbiya bonka kan kam ɓe jotto e muɗum, ɓe ceedata abadan. Waɗataako mo tarbiya bonko e mo tarbiya lobbo ɓe joddo. To ɓe gari to debbo jogi tarbiya mum lobbo, gorko woni tarbiya bonka, a tawan debbo ɗum waɗay. To debbo wari tarbiya bonka, gorko woni tarbiya lobba, a tawan ɗum waɗay. A faami na? Kam woni jogaaɗe inna lobbe, jogaaɗe inna tindinooje lobbe, kam woni tarbiya kan. Tawe ɓiya, ko kollata ɗum, ko wooɗi kollata ɗum. A warta, on ngarta ma olkidiron sukaaɓe mon e won ɗum. Fay fay sedde mettergal gon waɗi fu, on jaɓata tawi sukaaɓe mon e nana. Amman suka, kulle e heewi ko haani boɗɗitoɗen dow ɓiɓɓe meɗen, worɓe nun e rewɓe nun, haana pewa ley suka ma. Haana pewana ley suka ma. Misali jooni, tawi jooni aɗa woni wuro, goɗɗo noddoy ƴama, "Wuro gonɗa?" "Wallahi mi wala wuro, wallahi mi wala wuro." Min mbiɗa sukaaɓe ma, hina faami a ekkiti ɓen non fewre. Goonga. To ira ni ni ko nandi e majjum. Suka haanu wa, ta a wondi sukaaɓe ma fu, accu kaalata haalaaji lobbi, gollata golle lobbe. Ngam ɗon suka kan no ekkititton niɗɗo. Inna e baaba suka ekkitoto. Inna e baaba suka ekkitoto. Non no giiɗa ɓiɗɗo walde ruhu, to fiitu wuro maɓɓe ton. De ni ni a yi suka no lobbi ɗum faama daga wuro maɓɓe ton bo non non ɗum laati. Amma to giiɗa suka waɗi ɗo jabiri, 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 hakkillo gon wala, to faama daga ɗon, daga wuro ton tarbiya on nun woni waɗay. E goonga, to en ndaari dow caɗeele ɗen en hinde non non neɗɗo nam etta kanum kam wi'a kannum dawrata, kannum watta ɗum fuu laato saloro hakke ko haani tawe hokki debbo. Ngam rewɓe nan ko ɗuuɗi fuu wullitinto e wi'a hinde kannum hakke muɗum joga, kan hakke muɗum, noy ɗum wi'ete yaaɓete. To, ko jiyeten bo ko naati ɓii ɗum jonde muɗum hinde jooni debbo jaɓuɗo hakke mum yaaɓa, a tawan e jooɗi e wuro e feewi. Amma debbo caliiɗo hakke mum yaaɓe, to tawa kan nanta wakkati fuu jon ka fitinaaji e woni e nder. To Ikeba, ɗum heɓatano ɗum faamano hinde debbo e woodi jonde muɗum, ka hanne tawe gorko annani ɗum. Gorko bo e haani tawe faama no hinde to dewloy fuu tilsinta debbo on kanum bo ko yiɗa to hana tawe huune ko moƴƴi nun. Ngam tefe nokku gon a tawan hinde gorko wara wi'a tilsina debbo dow kulɗe ɗe haana gon ɗum wi'a kan nun tilsinta mo waɗa. E haqiqatan non no kaalɗen naane, giiɗen to tawɗen ira fitina fuu, hakke woni tokkodiraaka. Ngam haqiqatan worɓe woɓɓe kan nun laati. A waawan tawa debbo doggani, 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 o tokki ɗum faa o wara o yaara ɗum kale, kam woni o yaara ɗum dow maadi walaa to yawtira. Ngam majjum waɗi gorko o haani, ngam majjum wi'a Hammadi Tegaaɗo, jaango darngal, ɗum fuu en ceedoyto ɗum, jaango darngal a yi'an woɓɓe becce muɗum far wecco wooto gi'a e yoori wooto e yoora. Ngam ira majjum fuu woɓɓe a tawan dawliraaɓe nun waɗata go hokka debbo bone, woɓɓe a tawan feere maɓɓe nun ko tawa e hokki debbo bone. Kan tawa to gon debbo dindaa ɗum faa baraa ɗum, anna debbo o kadi baa o wurtike o nafoyta. Debbo hurin ɓiɓɓe joyo. Ina anni kaw go mbiɗa a riiwan ɗum, hina go mbiɗa hokkan ɗum bone, toy yahata? Walaa to yahata. Anni yahoyta to boni. To debbo on o waɗi hakkillo fuu, o fukkitina hakkillo makko, o ɗaldana Allah. Allah ka ittanoyta mo hakke makko. To waɗi sa'a bo, to tokki bo ko haani, wahala ko gorko woni hokka mo. To ni ni fa o tokku nun dow sariya Allah, kanko bo o reeni hakke gorko on. To a yi'an ko sakitoyto fuu Hammadi, a yi'an wallahi ko sakitoyto gorko on to makko ɗon warta maaya. On mo giiɗa woni e o maaya gaɗa muɗum ɗon. Ɗum ɓe garowan nun o ɓe maaydata. Ɗum kan ko yi'a ko heewi nun. Ɗum kan wa'ama hano dewtere peltuɗa aɗa yi'a. Ɗum kan ko yi'a ko heewi nun. Gorko dinda debbo, jonka anni jonka a wari mo, o wala to o yahata. Imma tawe oɗon ngondi, aɗa hokka mo bone feere moɗon. Imma tawe debbo goɗɗo gonduɗa, joni ka a warti mo furku, woɓɓe ma fa to waroy faami debbo kade, goɗɗo yiɗa ɗum, goɗɗo wala haaje muɗum, ɓiɓɓe ni kade bo arti naywi. Sey tawa wurto suudu makko. Sey tawa wurto suudu makko. Joni kan yaltamo du, hinnoore wala, haala lobba wala, goɗɗum wala. To an noy mbiɗa, an gorko noy mbiɗa debbo o laato? Bariramo sunu, a tawan goɗɗo wara maaya dow sunu, on no maayata. Ngam ɗo daara huunde fuu nder mum, huunde fuu etu hoore maaɗa. Ko annduɗa welaama, paama wela ɓinngel Aadama fuu. Sayni muñal to ɓurdi. Ngam majjum waɗi ɗum fuu, Hammadi, non ɗum laati. Hano ɗum fuu ko giɗa ɗum, wallahi rafi hokkotirgo hakke to giɗa. Gorko hokki debbo hakke. Gorko bo hokki debbo hakke muɗum. Tawi ɓe anndi hakke kowgal. Ɓe jooɗike kowgal lobbal fuu, wallahi fitina fuu waɗata. Goɗɗo nanta ɗon komi. Amma to giɗa kulol wala bi'a debbo, sey gaɗa ɗum no giɗɗa. To ga e woodi woɓɓe laatiɓe rewɓe a ñoƴƴan ɗum, gaɗa ɗum ko giɗɗa, jeeɗi e muɗum, e muñi. To woɓɓe bo na on ɗon jaɓata. Jaɓata. Woɓɓe bo na on ɗon jaɓata. Woɓɓe na on ɗon kanum bo ɓerɗe mum e boni ɓurgo ɓernde maɗa, risku wala, sa'a wala. Ko bo tawi nun tarbiya kan tawira, tawi nun ɗaliloyno wuro, tawa kanum bo wi'a jaɓay. Amman debbo saalihiijo, debbo no fuu ko gaɗɗa ɗum fuu no waawa muñugo, no muñan ɗalduma Allah. Ngam Allah kan no ittanamo hakke makko. Ngam to giɗa o muñi, torra ka gaɗɗamo, tampiriiji ɗi gaɗɗamo, wallahi Allah kan accata. Allah kan no ittanamo hakke makko jaango darngal. Eyyo. E gonga ten ndaari dow sariyaaji ɗin en anna gano hakke dewgal, ten kocci hakke dewgal, hakke dewgal ñannugo debbo, e noy ɗum wiyte, walda mo kan woni ba hakke debbo. Hakke debbo on no heewi. Debbo, ngam to ñande ɗum yahi haɓɓugo kowgal, ƴamete wa, debbo hakke mum, diina makko. Kakkilana diina makko. Go'on ɗon. Kakkilana to jooɗoto, ɗiɗin ɗon. Kakkilana koltal makko, tatin ɗon. Kakkilana jam makko, nayin ɗon. Kakkilana walande makko. Kulle joyi ɗe ɗo, tilay sey durwa kuuɓinaade. Amman, noy kuuɓinirtaɗe? Fodde bawɗe maɗa. Wiitaaki gaɗa ko a wala bawɗe. Madalla. Joni misali, debbo taw hakke muɗum, diina muɗum durwa kolla ɗum fodde bawɗe muɗum. Fodde bawɗe muɗum. Anna no juulirta, anna no juulirta zuura, anna no juulirta laasara, anna no juulirta futuro, anna no juulirta isha'i. Durwa anna ni jon kan juulde fodde bawɗe muɗum. A faami, a waɗi ɗo fodde bawɗe maɗa. Daara no suudu ngol fodde bawɗe maɗa gattamo. Tawi ni naange fiyata mo, ndiyam fiyata mo. Hana kol o muñi, ngam woɓɓe non kanum e yiɗa, wi'e laato tawe kanum to ƴiwoy ɗo suudu kaaro nun, suudu kaaro nun, ventilateur, ma ɗum bo jon kan climatisé, kan nun jaɓata wi'e. Allah yowanay ma ɗum ɗon an gorko, Allah yowanay ɗum ɗon. Kuma to giɗa debbo fa hakkilo mum yahi ton, debbo gasuɗo bane. To debbo gasuɗo fu e anni hoore mum, e anni gorum. Hano ko ñande kaala ka kalɗen. To debbo e anni hoore mum fu, e annan gorum, annan hoore mum, anna gorum, miiloytaako ɗum ɗon. Miiltaako ɗum. Baa du gorko o wi waɗan ɗum. Baa tawi gorko o wi'a no jarraboto mo, wi'a mo, "Na en koccan suudu kaaro?" O wi'a, "A'a, wane, to en koccu. Ay, en ngalaa semme." Faami? Watta mo suudu fodde bawɗe. Nden koltal holtina mo fodde bawɗe, to yawni funtu. To hano jon misali gude 1000 en, naa 900 en, jon kan ni almuhimmu ni o heɓa ko taadi. To ɗon paɗe en, to dullan mo ɗum ɗon. Piilaari en, to dullan mo ɗum ɗon. Huunde ko laati debbo ko jurolto ni, o waɗa fodde bawɗe, o hokka ɗum. Ngam debbo kan, tilay kan sey jura hoore mum to go laato. Debbo kan waɗa wa, ngam majjum waɗi ya naakis. Debbo huunde ko naqqisi nu, diina mum e naqqisi, hey fu no naqqisi ɗum, sey to hebbitaama. Sey ɗum fu sey ɗum hebbite. Ɗum fu sey ɗum hebbite. Jooni gorko ta yi jooni jurike juro gon, waɗi buuli, watti cokki. An daga ta yi ma a yi kaŋaaɗo. Amma debbo bo ta yi e woppiti hoore mum kan bo ta yi ɗo a yi kaŋaaɗo. Tawi lagaare wala, coddi wala, goɗɗum wala, a yi kaŋaaɗo an ɗo. To amma gorko ko to a yiɗi ɗum ɗon, a nan kan bo a yi kaŋaaɗo. To a tawan debbo bo to waɗay ɗum ɗon, a tawan kan bo wawnataako. To a yi ɗum ɗon bo gaɗa to Allah resi ɗum. Ko to Allah resi ɗum. Ɗum fodde bawɗe maaɗa. Nden mi kam mbinoɗen nayaɓel ngel. Dow noy ɗum wiyte, reenugo diina muɗum. E koltal makko to naatata, jon kan e jamu makko. Jamu makko. Jon kan to kan, jon kan, jooni kan nden ko o ñaamata bo, fodde bawɗe makko. A faami, ñaanɗe makko fodde bawɗe. Ta yi a ñaannan mo ko o ñaamataano wuro maɓɓe. Ta yi a daaran ko wuro wane jon jawdi ñaannata, kan nun ñaanta. Ñaannu fodde bawɗe ma, ta yaw naata to boni. Imma naata, imma ta tinaaki, imma bujja, imma gaɗa boni ko boni goɗon. A yi'i? Imma laato tawi finne fu an e makko on poɗontiri, ngam tunda misaalu jooni yeeraajo wi'a kanum kan to fini weeti, ñaamta ñiiri, o hinnaaki e boyri, kanko wara ɗon laato tawi e higooraaɓe makko, jon kam wonɓe takkol ɓaade muɗum ɗum, kanum maakaaji en nun, maarooji en nun, ni to nani bo gorko a walaa bawɗe laato tawi finne fu maaro nun ma maaka nun jon kan gaddoyta kesana wuro. To. E to ɗon fu to debbo e woodi hakkillo fu daaran nun kanko mbiɗen debbo gasuɗo mo hakkillo, sey daara anna gorum, anna hoore muɗum, daara fodde bawɗe gorum, acca ɓe gaɗa fodde bawɗe maɓɓe. Ngam to ɓe jaɓa ɓe naata to boni. Ko ñaami on fodde bawɗe. Nden jamu makko, kakkila to o ñawi, kakkilanaa mo, daaraa mo. Banda o ñawa, kidinaa mo, a yartaa mo likitaare, a durataa baa keɓaa teena teenaaɗe, ñawtiraa mo, takkiloɗaa mo tunda o ñawi, jon ka a wurtike haala makko. Goɗɗo du gi'a ada debbo hoora wuro woppowa, dillowa mum warta ƴamata ƴantintaako. Kanum kan ñanne o hoyini yaha ada mo wartira. Gasi. To, ay to ɗo fa hannde ɗo o reenay hakke. Nden joyaɓel ngel, kanum woni walande makko. Walande makko. Kay wi'e, to ni tawaama an gorko aɗa anni, a wawta walango debbo, haramun nun koccowa debbo. Haramun nun? Haramun kay. Ngam du, ngam hakkudu kocca, ngam anni woodi woɓɓe gaɗanɓe ɗum dow korte. Faa gaɗa korte tawi o wawta yahugo nokku. Kam o mi waɗi gimami nun. O wawta walango debbo. To debbo to wurtike noy waɗoyta? Sey yi'a goɗɗo. Yi'a goɗɗo. Waɗi haramun na waɗay? Waɗi. Waɗi. Ɗum fu kullon taton ko e haan tawe e tawi a hoɓini ko. Hassatan cakitingel ngel kam woni walande nde. Woɓɓe wi'a men hinde debbo e waawa muñugo huunde fu banda kanjum. Banda kanjum. Banda kanjum. Debbo, ɓaŋwa ɗum, gadda ɗum. Tawma a laati debbo ira muɗum. On neddata. On neddata. To ɗum fu tilay e haani deena hakke majjum. To ira majjum fu to tawɗa torra wari fu, a tawan kanƴum nun dullata. Kanƴum dullata. Nder sariya on kon ɗo, a tawan gokkon makko on. Imma tawe ko ñaame, imma tawe koltal. Debbo du e waawa koltal fu e muñi. E waawa ko ñaame fu du e durwa e waɗa patar patar. To nini a hokki ɗum laawol, no waawa yaha dartowa. A faami? Amma to ɗum ɗo a waawan desa ɗum, a waɗanta ɗum, ɗum sey yaha e waɗa ɗum yaasi. To ayi on fu on kawti zunuba. Ani a wawta a waddi a resi mo. Acca goɗɗo baawo gon waɗa, hocca mo waɗa. Hocca mo yaara mo. To ko haani, hakkeeji ko haani, nden ɓaawo majjum, durwen paamen hakkeeji meɗen bo. Hakke gorko, hakke debbo. Kowa e woodi hakke muɗum. E dow laawol majjum woɓɓe nan to yiɗi wi'e faa hocci dabare dow yoofan debbo, yoofataa mo, amma e watti mo dow torraaji. Watta mo dow torraaji dey suudu muɗum woni, amma yaltaa mo dow laawol walande ɗo, ma tokka faa hannde waɗana mo dow ko laati naawellaaji ɗi ɗo. Jon kan o woni ɗon, o nana bone, jon kan e sunyi mo, jon kan e noy ɗum wi'ete, jon e aawi mo ɗon on en. To, yoofay mo, jogaaki mo. Laawol ngol ɗon bo no noy woniri? Laawol ngol ɗon, kanngol woni fu ɓurngol bongol. A ɗalii mo kal mu'allaka. Hano jongitaaɗo, kan ka, a resi mo ni e wuro, o wi'e dee waane. Goɗɗo suusaa be fa'ugol far makko. Dee waane non. Anndu ko ano a hidini mo, kanjum hinaani kan non, yimi tawa goɗɗo wurto woppa dow suudu makko. Ko nyaame, sey hani to rumbuure nun, a tawa himɓe ladde to rumbuure o yahata, o nokka rumbuure, o nokka tan gafal makko. Giha e yoori wayno boni ngam nyaamata. Miijooji bonɗi. Miijooji bonɗi. Sey tawa wuro, sey tawa e oppa nder wuro. Jon kan koomi, lawnu nun jaldete, lawnu nun waɗante koomi, to luumo wartaama ton jippoyte, sey baa cukalo makko sey ni yaha ton hokkore. Hammadi daaru me, debbo on ɗon jawni e waawa hakke makko, kam bo Hammadi kañum ɓuri heewde e himɓe meɗen. E ɗum heewi sanne, wallahi to en liisoto hano hewre, hano hewre. De heɓaama jogiiɓe wooɗi, nder hewre keɓen joyo. Allahu akbar. Jogiiɓe ni baa waɗooɓe cuuɗi lawliraaɗi, jogooɗi wooɗa. To en itti nder hemre fu keɓen joyo. To en piya nder hemre joyo ɓe ɓurta non non. Sey tawa e nyaama hakke debbo, tawa e torra debbo, debbo maayda sunu. O miili jaango. Kamɓe ɓen woni moytooɓe jaango tawa wecco wooto. Jaango mo giiɗa wecco wooto e waɗi ɗum mbi'a, "O ɗo kamɓe ɓen nun ɓe min batanno de goo." No ane fina tawa meɗen kan woni jon kan neɗɗo waɗa lawniiɗi non. A waɗan lawniiɗi tilal, a waɗan rewɓe ɗiɗo, a waɗan rewɓe tato, rewɓe nayo. To, amma jogaaɗe maɓɓe, jogaaɗe maɓɓe kan woni bone on. Kan woni bone on, gaɗa lawliiji ɗiɗi. Go faa naatowa aljanna non non en. Wallahi ɗum tiiɗi. Sey annuɗo, sey mo Allah walliti, sey mo Allah wartiri hakkillo muɗum. To e woodi ɓe fu yaha takko moodi baa ɓe ƴama. Baa de janngay, yaha ƴama, "Jon ume woni hakke an majjum?" Nden du a anni hakke kan du goɗɗum kan. Ngam a anni oya o a jaɓoyno mo wakkati mo aɗa yiɗi mo. Goonga. Jahuɗa adoyɗa mo wuro baabiiko gadduɗa mo. To jooni a yaha a waddoy goɗɗo a wi'i a woppan mo. A yoofay mo, a yoofay mo, a dewlay mo. O woni caka ɗon. O woni caka ɗon. Jooni hanko a waddi mo tan a resi mo. Ɗum ma huunde nden, Hammadi, ɓe anndaa ma no wi'ata ɗum. Huunde non bonne. Huunde bonne. Ɗum ɗon to tawaama ma, to debbo e horni horni fuu, e waawa seni addi haala ka yaari to laamu, e waawa dewgal ngal heññe. E waawa debbo yaha ton nun, sey wi'e to waɗana mo khulu. Sey yaha hokka mo khulu, kan woni e woodi ko ittata hokka mo, o jaɓa. Kan nun dewgal kadi heññi hakkunde maɓɓe, kan woni hano jawdi makko, itta hokkita mo goɗɗum. Kan. Haalaaji gon naane, a hollino ɗum mbiɗa ɗi kaana tawe ɗi wurtake e ɗemngal gorko ma debbo. To, ko ɗuuɗi bo kanjum nun wurtoto. Na tawa caɗeele gon naati faa gorko ma debbo ŋaara honnuko muɗum. Wi'a kan kaden, kanum kan liisitake dewgal ngal ɗen ko waɗuno hakkunde maɓɓe. Ma ɗum bo tawa gorko kanum kan wi'a kanum du to yaaloy mo fu, yaaloy inna muɗum. To ɗum ɗon haalaaji ɗi ɗon ni nun ɗi goniri, noy nun laati ɗi jiira e dow laawol alsilaamagal? Laawol alsilaamagal ɗi booɗa. Amman jooni no kaalirɗen debbo oo ɗo, hano mo accaaɗo mo, ka mu'allaka o, mo gorko hidini sam na yaaltaamo, yaaltaamo. O ɗo to wurtike e ɓernde makko, o wi o nimsiti kuugal ngal o waɗi ngal. O ɗo walaa hakke. Amman ngam tan an e gorko, oɗon nyaama, oɗon njara, oɗon kolta, oɗon ngaɗa huunde fuu. Amman ngam fitina seyɗan wari naati hakkunde mon, on kaɓi mbi'a, "Daga nyande ngarumi ma, umin keɓumi." Naane an gorko ngatta hakkillo ma, "Daga nyande dewloymi debbo o ɗo, daga dey jawdi am walaa e yaha, goɗɗum am walaa e yaha, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo." To ɗo haalaaji ɗo, kanƴi woni haalaaji laatiiɗi ɗi booɗaa. E woodi haalaaji gon tanyooji teegal hina? E woodi. Kan woni hano jooni misaali hano ko kaalɗaa. Neɗɗo wi'a inni fiitani debbo, inni fiitani debbo on fiitani inna muuɗum. O ɗo sey o waɗa kaffaara. Kaffaara watta lebbi ɗiɗi. Lebbi ɗiɗi? Lebbi ɗiɗi. Kaffaara on kan woni? Kan woni cuumayeeje. Sey o suumo doole to go wittana inna on. Tilay non, kan woni, kan waɗi go maanijo. Ko wittana debbo on? Eey, ko wittana debbo on, sey o waɗa kaffaara. Inni o wi'i debbo on, in o fiitani ɗum, fiitani inni ko sey kaffaara. Amma mi miili, ma lebbi ɗiɗi no o watta. Ngam hano jooni to o nandini jooni, hano o wi'a o huni non. To o hunike kan, tilay sey ɗon bo sey o suumo cuumayeeje tati. To go o witta, o wi'a wallahi. Lebbi tati. Lebbi 2 non. Lebbi 2 non. Balɗe 30 non. To ni fa o wi'i kadi kanko to o memi, o memi inniiko. Amma to o wi'i nun, "Wallahi mi yahantaa mo kadi, min kan kadi mi waldataa mo." To ɗo ko walda, to o yiɗi waldugo debbo on tilay ɗon kan sai ɗon bo sai o suumo suumayeeje tati. Suumayeeje tati kam balɗe 3 na? Balɗe 3. Amma to o innu nun o wi'i on inni fa o fiitani, o fiitani ni ko. Tilay ɗon kan sai o waɗa kaffara. Tilay ɗon kan. Woɓɓe bo e wi'ay ke to ɗum e woodi haalaaji gon to ɗe gewti nokku gon fu tilal sai ni o yoofa debbo on ba to. To hano misali jooni ko watta to gon ɗo yoofa debbo, sai ni hano to yoofiri mo hano umani, hano ko ittuɗa hunnuko ma biiɗa mi yoofima ɗo, ceergal waɗi. Ceergal waɗi. Ceergal waɗi. To biiɗa mi yoofimo na binnuɗa lettre naati jungo makko o maɓɓiti, ɗum ma ceergal waɗi. Ayyo. Nane a seera mo, a seera mo, fa waroy ceere waɗi tati. Ɗon ma fa hande, ceere ɗon ma fa hande ɗe ngal taƴi ɗon bo kadi sai ni to gayni edda, nden to goɗɗo haɓɓani mo, yoofoy mo, nden ko jaɓɓitoɗa mo. To ira ɗum ɗo ni ka, kan woni ko heñata ceergal kan ninni o en. Amma ngam hano piiɗen, hano haalaaji kurkuriiɗe, wawta heñugo teegal. Nane tegaɗo on nanditina debbo mum e inna muɗum. Ɗon ma ni sai ni kaffara tan nun waɗata. Amma ɗon waɗata o mani jum. Ɗon heñata ceergal ninni o en. Ɗon kan ta waɗi kaffara kan jaha. Ta waɗay kaffara bo, go bittuɗa e makko, paama a woni dow haramu gonɗa aɗa waɗa ɗon ni. To en ndaari dow moƴƴinango harakaaji goɗɗi fu, woɓɓe nan e doggana leggal. Tawa leggal non dogganta, wi'a kanum nani nawɗum, ma o haalani ɗum haala nawka, sai doggana leggal. Fiya mo. Fiya mo. Kanko debbo. Allah waɗay en piya en debbo. Allah waɗay debbo. Ta somi fii mum fu yoofu. Amma wi'aaka debbo gara kocca fa tenagal du piya ɗum. Ngam nokku wi'aaka ma du buurɗi. Buurɗo mo piya mo dow ɓaawo. Ba gaɗa gaɗa ɗo ɗum en. To, ko min woni buurgol. Wallahi. Debbo sariya yardaaki wakkati wa a fiya debbo. Tawi a wawta fu, yoofu ɓiya bane. Ɓiya bane, a hoccunu mo ngam ngaron jooɗuɗon. To o wari jodde ngal salori fu, ceede tan kan woni ko ɓuri. Amma goɗɗi haalaaji na on ɗon laati ɗin ɗo waɗata e deeku, go laato gonki maɓɓe kin ɓe miila e dewgal, ɓe gontawa dewgal bane. Kan hano ira ɗum ko kalan man ɗum ɗo, ɗin ɗum huno wi'a, "Wallahi min kan kadi mi waldoy." Dan tawte mone nun wakkati muɗum. Sai wurtina mone on, anna kanum kan haala ka haali kan, kanka ka Allah e jogii ka. Allah moƴƴina dewle. Allah moƴƴina dewle. E ɗum waɗa ko ina, nane nana haala gokka, wallahi to min fitani mo, mi fitan mo. Ɗum kulle. Tawte kanko o miijo ka o bati kan hinde o toolin ma. Hinde ni jon kam mone waɗi mo, batake ngam debbo nana mone. Ngam debbo nana mone. Jon kam o accan ni balkon seɗɗa, o wara kadi o fiita. To, sai tawa ira majjum, kan tawa ira majjum dewgal in ɗon ɗon laataaki dewgal ngal sari'a kadi. A tawan kadi ko woni ko wurtoto hakkunde maɓɓe, a tawan kadi moƴƴa. A tawan moƴƴa. Gam to ko moƴƴa. Ila dewgal wala kadi. Ila dewgal wala, ko wurtoto ɗon moƴƴata me. Ehe. Tenaaki to ma, to arti boni, ɓiɓɓe rimata, hun yolɓe non me rimata. Ehe. Non non laati. Allah faamine, Allah acca du kowa fu faama hakke muɗum, ngam kanjum non laati huunde ɗum woodi semme. E ɗum woodi semme sanne hande to en kocce dow gureeji meɗen ko woni ko waɗa, an annuɗo kanum, an juuɗo ma, an gonɗo wakkati fu, a ƴama, a yi'a no ɗum woni kam fu, ta daari teele goɗɗe fu, wallahi e ɗum yurmini sanne. E ɗum yurmini, Hammadi, e ɗum yurmini, ngam hakkeeji reenaaka. Gorko anna umen debbo laati, debbo anna umen gorko laati. Jon kam ɗum warta joni on fotti majjum ni, ngam ume? Ngam hecci kay en kaalino biiɗen Allah o teddini ɓikkon Aadama e ume? O hokki kon hakkillo, o hokki kon huunde fuu. To Allah hokki en hakkillo, to en ngaɗi hoore men hano dabbaaji. Dabbaaji kam warta fotta tawa gerogal nder gerooɗe, jakaraare nder gerooɗe walaa keerol. Ngal yiɗi fuu kam yaaɓoyta. Nun fa hande, no wi'ete kan, nun fa hande na'i bo, daarde na'i gaari goori nun. Tawa to nagge woote e tedda, tawa ɗi fuu ɗi cawi. Nyakkin fu ni fiya. To anen a yi'i Allah hokki en hakkillo, en njahan kaɓɓen kowgal meɗen, garen ko kowa naatan nder suudu, naddan deekum nder suudu, goɗɗo yi'ata. To, Allah hokki en ɗum ɗo no. To ayi e haani daaren sari'a, en anndi sari'aaji bona on ɗon. Goonga. To e haani daarten sari'aaji ɗin deenen ɗi. Gorko faama sari'a koynu haani waɗa e dewgal muɗum. Gorko anndu paama noynu haani sari'a kan haani deena e deeka. To tilay ɗum fu so ni giɗa ɗum waɗaaka. Wallahi hamma to giɗa ɗum waɗaaka. moƴƴata duniya hakkudu lahira kam. Kam ume, a yi'an ba joddal ngal waɗata. Joom ana jo hanu jooni ɗo jooni en gadda mu'amala. Jooni en gadda luumo. Sey jooni hanne, sey ga dow luumanci ɗon, sey jammiɗa am. Nde luuman sey jammiɗa am. Ko haana gon ngaɗuɗa. Ko Allah yiɗa gon ngaɗɗa, ko harmi gon ɗon hakkunde meɗen, kam woni a jammanaati. To a tawan Allah wurtike hakkunde meɗen. Allah wondi yimɓe potuɓe. Amma yimɓe gatti jamma fu, Allah ƴiwi. To daga to Allah ƴiwi ɗon, a yi'an kadi ɓe parwata. Kadi ɓe parmata. To debbo e gorko, se ni hakke reenaaka fu, a yi'an kamɓe ɓe parmata kamɓe bo. Abada, ɓe parmata duniyaaru hakkudu lahira. Allahu Akbar. Allah waɗa ɗum fawra, kanjum ɗum acci to ko caɗele ɗe ɗon gonɗen e njiya to ko mbiɗen sey ni laato tawe moƴƴinen ɗum laato tawe ɗum ɗo ɓe annano heɓa faama faamine kanum du, e tawta wonnooɓe kanum bo e buula e dow majjum annano woni. Ngam Allah kan wakkati tuubuɗa fu e doomi tuubu maɗa. Ta tuubi du a moƴƴini, Allah kan jaɓantewa. Non non Allah laatori alkawal ngal ɗon non lanɗo hocciri e dow meɗen. Ngam majjum, te en ndaari fu hannde no watta to ko tawe ike ba neɗɗo dewlan nun ngam laato tawe finne fu e tuubaaku wiɗu ike e ɗum boogiɗi kan woni, ɗum booɗi kan woni wakkati fu e ɗum wooɗi, e ɗum jaleede, e ɗum woni ko neɗɗo waɗane ko yiɗi. Ɗum ɗon waɗataako. Duniyaaru nu hoore mayru ɗum laataaki non non. Ngam seho gombani woni e duniyaaru. Ngam majjum waɗi to ni giɗa faa ɗum laatori non non fu, huunde nun ko saɗi. Ngam ume, mo joddiɗa fu, balɗe ɗiɗi nun, sey tawa a somi ɗum. To, ko hori ɗon fu jon kan sey munyal. Sey munyal. Sey daara munyal. Paama, se ni an debbo, a wala gorko on fu, paama a laataaki komi goɗɗo daarataama goɗɗum. A jayɗo daarteɗa. Ko waɗa fu milte an, ko waɗa daarataama yeere to hana bononda. To an do gorko, se ni a wala debbo. Wallahi, dottijo, goɗɗo wattirtaama. Dottinagal wala ɗon. Dottinagal wala ɗon. Debbo kan woni dottijo, dottijo kan woni debbo. So ni ta himɓe ɗiɗo ɓe kawray fu, wuro waɗata. Kuma mo gonɗo feere mum, to tawama gorko feere mum woni wonda debbo, kowa howaltako ɗum. Fay ko neɗɗaku wala ɗon. Fay saworiji moy noddata ɗum? Wala. Goɗɗo noddata ɗum, ngam noddata ngam wala dabare ne wala dabare ne hoccata. A wala ɓe durata, a noddata e dow durooɓe. To a yi'i hina. To an do debbo, se ni a wala dewgal fu, amma e furku fu go'o. To ngam majjum waɗi, e haani se ni dewgal ngal ngal waɗaama fu, durwen ngal nafa en duniya e lahira. Ɗum woni ngal nafa en duniya e lahira. Jooɗoɗen salaman salaman. Nun watta jooɗoɗen aljanna salaman salaman. Ngam gorko e debbo, se ni on jooɗike joonde mon lobbere duniyaaru, on pilike dow majjum lahira. Ba jaawo lahira bo dewgal mon ngal henyan bane ne. Ngal henyata? Ngal henyata, ton bo ala. Ngal jokka wa? Jonkan ngal jokka wa. Ton on jonkan, a yahan jonkan, on fu jonkan bayliteɗon, jonkan wakkati mum on fu on alwasiji nun, yimɓe nun alwasiji nun. To ngam majjum waɗi ɗum fu e haani piloɗen aljanna on. E haani piloɗen aljanna e semme semme. Kuma wala no gatten. Aljanna hakkunde dewle ɗon to en kakkilaki ɗon, ɗum walta ɗum barkato. Tawa a juula, a waɗa huunde fu, a miila an ka a gayni huunde fu, amman tawe a wala, a anna hakke deeka ba gootel, far diina mum, far nyaamdu mum, far ɓornal mum, far huunde fu, far jamu muɗum, far walande mum, ɗum fu an kan no giɗirɗa tan gaɗirta, ko weluma tan gatta. To ɗo fu e ɗum woodi tampiri jaango lahira. An do debbo haanu a anna aljanna ma, ley teppere gora woni, durwa piloɗa aljanna, biɗitoɗa nga, darta nga. Non to no giɗa to debbo na e suudu muɗum, a tawan e filo sooda ɗum wadda watta, sooda ɗum wadda watta. To durwa suudu mum aljanna non bo moƴƴinira non non. Allah wallu en, Allah acca ɗum laato non. Min jetti sanne Cheikh wakkati o ɗo, e ke wakkati o waɗi baka majjum to ɗume non elanta en jama'aare. To ko elana min jama'aare meɗen ni, ɓe durwa, mo vidéo men o, mo kaala men ka yotti fu, durwa, faama umin woni hakkunde, umin hakke umin woni haani reena e deeku. An do debbo, faama hakke umin haani deena e gora. Ngam anna fa to ni a reenay hakke gora ɗo, anna a wonda aljanna. An do gorko, se ni a reenay hakkeji ɗi, faama ko waɗi fu an do a naatan yiite, yiite ngen e memete. Ngam majjum waɗi kan e lammi, kaɓɓen anniya paamin ko woni hakkunde gorko e debbo, denen ɗum, denen sari'aaji ɗin. Denen sariyaaji ɗin no watta to ko tawe gurdam meɗen duniyaaru ɗo e lahara ɗum welana en. Ɗum woni nufayeje meɗen, Allah walla kowa meɗen fuu. Illa an gonɗo e daara filla ka ɗo, an fu nun wonda ɗon, en fu nun wonda ɗon, en fu nun wonda ɗon, ngam hande en fu wala fu mo wala caɗele iri ɗe ɗo. Wala fu mo wonda hande caɗele ɗe gonɗa ɗe ɗo, to jiɗa e ɗum wooɗi, moy fu e jogi e wooɗi e jooɗi ton wuro mum, ta yottake wuro ngon ngo wooɗe, wi'a, "Ni mane e, kan e ko, moyne, moyne o ɗon no ɓe jooɗori joddal maɓɓe ngal weli an to paama." Ɓe muñu non. Ɓe munyu nun, ɓe paamowa, moye fu hakke muɗum, moye fu hokkowa bandum hakke muɗum. To non nun haani, wala fu neɗɗo to yahata to ko tawe ɗum laatani ɗum nun huunde ko weli, ko beltiti abada. A'a, non non nun latto ha sai ɗum denen sariyaaji ɗin en. Mi yetti on sanne, en mbiyan Allah holla en kaden jaango. Awa nga ɗon e dow ko laati filla meɗen e habaruji meɗen ila darnogal meɗen e télévision. Assalamu aleykum.